Fa'akaliru bakha ba khöda andre. Si mane. Fa'amanu, fa'amabu, börö waminu-minu. Ija, eh? Kau khönia böna apö tolö bo paso ya. Eh? Fa'amabu. Mabu karena minum minuman keras. Ija, eh? Fasöndra. Ya, eh? Falele. Falele di depan umum. Heŵa'ae na ni'odödögö ba he na tenga. Ija, eh? Börö ta kadang wöi wa'ae. No mabu do. Falele le dö. Börö no mabu do. Börö no mabu ndra'o. Andrö iŵa'ö bakha andre, memaki di depan umum, baik disengaja maupun tidak disengaja. Böi mane dania, eh, lö niera-eragu mege hö, lö istilah hö. Na möi falele ndrögö ba föna jato ba ya'o, usa ndrögö, oi, lafatörö khö deku-deku andre. Hö? Apalagi na mane mamo falele ndrögö börö wamabu, lö ma'ila khö wamabu mö. Pakö lö itandrö mabu-mabu fefu. Ija, eh? Serta menyinggung perasaan warga masyarakat Dusun Tiga, baik dari dalam maupun dari luar. Ija, eh? Masoke zi falele, masoke zi so moroi baero. Möi mane khöda bakha andre falele ia, na so si mane kangowuloada. Ija, eh? Si mane bakha andre mena so manö nia iŵa'ö, ai hadia manö rafemi de si lö eluaha. Kan so so. Ah, tafatörö khönia deku-deku andre. Ija, eh? Maupun dari luar desa Hilikara, maka dikenakan sanksi sesuai dengan aturan adat yang telah ditentukan bersama di Dusun Tiga, Desa Hilikara, yaitu, ija, eh, dakhau baso khöda hadi döi deku-deku. Sara, öfa alisi bawi, si matua, eh? Mula sura bakha andre, lö la'a zi alawe. Lö labe cipici alawe yaŵa, eh? Lö omasi, lö omasi ira si kia-kia furi, harus si kia föna. Eh? Sambua karu beras si 30 kilo. Hah? Namanya oko puyu, ha, mina larino. Hadi bera ramos ma bera biasa. Yang penting wais 30 kilo. Minale cuma. Beras, beras. Kefe, nomoro 3, 500.000. Ya? Minuman, bir, matonga lusi. Ya? Amane? Andre he bakha, andre ua ya no mege, niha zolanggar andre bakha, mibologö dödömi lö khö mafamaigi bawa. Mafatörö khömi ha. Iya, eh? Andrö na milau zi mane andre, mamane, berarti mo miera-era.